Yeah, yeah. Bless Cartel. Bless. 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 Ano it kirigsigngon? You know what to do, man. You know what to do. Put some dope lines in here. Yeah, exactly. Yeah, yeah, hey, hey, hey. Yo, 053 Battle League presents First Out. Adi kita yana ha RTR Plaza. So, 053, let's make some noise! Yeah, adi kita ha aton ikaduha nga battle, Conquistador Tournament. Siyempre, shoutout sa aton mga sponsors, Blue Cheese, RX Panda, Ain't Fake, 11th Street, Local Mindset, X Dane Tattoo, kan GL, LTP Apparel, Black Box, Read and Grow Clothing, Waystan, Gem Tattoo, Style Trap Battle League, Clutch and Mitch Fashion Boutique, and shoutouts kan Tomas Morato. So yeah, ngadi ha akon tuo, tikang ha San Jose, let's make some noise para kan Pick Up! Mga nakakatamay, permi nga nangangabuso, permi la libak it ira barog, di ko papabulson hasta ikamatay, di ko uundangan hasta diri maluya it ira dugan, waray niyo awod na pagkamaka- Shoutout kay Kap Cargada 85, shoutout akon asawa. Shoutout ngay-an kan Ma'am Hana, San Jose Wilder. Shoutout San Jose Wilder. Yeah, ngadi ha akon wala. Tikang pa Sampaguita. Let's make some noise para kan Populo! Nadara han mga patingan, dumarom nak mga bangil, nagimalansa nga hin suwail na, warayan na ak hin pagdasig, iba-iba na it iyang kahiligan, wara-wara na it ak ginaagaw. Bless Cartel, Virginia 808, TBS 13, Red Mabhud, tas Show and Go. Let's go. Bless Cartel. So yeah, waray na hira magkuwentos, nagsabot na hira, nagka-arasya hira, ngay Pokulot mauna. So round 1, 2 minutes dapat, pero papatapuson ta. Pokulot! Yo, round 1, game! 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 Puta, Pick Up na liwat! Puta, makadamo na an kakunot! Pupuruton pa ba nak? Kon makadamo na kahulog, mahugaw ka na, Brad! Klarado nga malubog, malagay ka gumalaw, baga ta alcohol nalunod. Patay na 99.9, Pick Up, ikaw la nag-survive. Pinakauna nga bakterya nga nabaro mag-rhyme. Pinakamalimpyo maghugaw ha sulod han imo prime nga an tipo time is gold, diri na gud nagiging gold an imo time. Kay kanser ha kultura nga may monster na postura. Master mo na maghinugaw kon may master ikaw it una. Ha una pa lagaw, unta im nahunahuna nga hin kaupay maghinugaw, waray may maupay nga makukuha. Sanglit undang na pag-rap, it akon paalala la, makarit ka mag-construct, kon an gamit pre, ampala na. Imbis magbara-bara na, mas pinili ko pa magbusa, kay bisan ka pa magin foreman, Pick, di mo kaya mag-usa. Sanglit mahugop, kailangan mo kabulig magsurat. Ano't gamit nimo blueprint kon diri naman solid ka-construct? Nadamo ada an tubig pagkahalo ha semento ngan baras. So, paano magiging solid it imo himo kon maluyat na ayad? Pick Up, martilyo ta akon lapis, ha akon agi kapusak. Eskwalado it kada agi nga tansyado it kasurat. Kastigado na klarado it katrabaho nagubat, katrabaho kay klarado, kastigado ha surat. Sugad, Pick, mag-construct. Tikadto ngan tikadi iton agi, pare, promise. Maaram ka na, Pick, di mo na kailangan pa magsarit. Gamita it im kawais na para magmahamis. Iton kapalitada kailangan balik-balik. Amo it concrete evidence. Concrete evidence. Oh, bumagtik pati audience, bagat quick dry nga cement. Kita it difference. Kita it difference. Rapper na nag-construct, a construction worker na nag-rap it reference. Pick up, amina na la nga iton kabobohan kay ha imo naka-built-in. Ikaw equals the cancer, garamiton para freshmans. Round 1 pa la, Pick, pero maupay na it ka-welding. Mabug-at, masakit, bagat natumbahan kan building. Time, round 1 para kan Pick Up. Let's go! Yawa, no? Construction worker kuno ako pala. For your information, Budoy, foreman ako it mga welder. Game! Game! Pero kung sweldo ni Meroy. Nagko-construct ka la it im bara, pero waray pinapatunayan nim nga unggoy. Kalayo it imo bara? Ha! Masusunog ka, Budoy. Kapot na la foil. Puta ka, Indoy. Tatim mata. Lubog na nasukoy! Ibat pala, Toy. Sugad tak kakarit. Kay ano ka aringit? Kay ano ka aringit? Sige la it im kaon na, lubog na it im panga. Kay ano ka aringit? Kay ano ka aringit? Diri ka maaram na nagtatama ka na. Aning, aning, aning. Aning, aning, aning. Aning, aning, aning. Aning litik ka na. Ano? Meroy ka. Nagtitigang pala ako, Budoy. Everybody magsaya. Nagdali ako tikanhi para la ha imo. Pero ikaw, waray ka magdali para it im bagtik nga ulo. Woo! Wala naman akong masamang intensyon sa iyo. Gusto ko lang naman ay konting attention mo. Really? Just because of my face, do you think I have a bad intention? Makaraw mat-adik. Darakpon. Okay, titikangan ta na it kamatuoran nga istorya. Pero diri pa, ginaganahan pa akong sunlugon ka. Tawa na kita. Puta ka. Woo, kulot. Maaram ka, brad, an una na panahon, an istorya nim lolo ngan lola, nagputik iran masirom. Asya, waray katubuhi hin bungot. Kita it im nawong niya, iray, tumubo na masalimuot. Asya, sugad it im postura kay gin-anak ka ha mabuot. Amo buot. Sugad ako mag-jokes, really. Ikaw, anay daw, mga Brad, Brad, tayo ni ba TBS? Ay, hindi kalbo. Okay ka, tulog eh. Putis ka, kulot. Okay. Okay, sige, sige. Para mga kabataan nira, sasakdunan ko na nga animal basi mabaro. May-ada ka abilidad nga kinahanglanon nim limpyuhon. It im abilidad na dinadarat kada tagsa, minus porsyento it ungod, nauurog it im binuwa. Pinanindugan nira it ira sayop, paghihintama, mag-uugas hin kamot, kabulok it im sistema. Kategorya, para la ini nimo makuha, bisan daw ako nasangkay, tatagaan mo salasang it ungod. Ihap na la yana it mga tunay. Paghirot ngan hinay kon hin-o it im sabay. Kay dinhi ha kalibutan intremista it unay, sabagay. Nagtitikadamo na it panulay. Basta di mo kontrolon. Kon mamati ka it huring, ikaw la it magmamaraot kon tumuod ka it siring nga sayop. Ungod ini sangkay diri inop. Mintras may-ada ka pa oras, ayaw gud pagpahulop. Hikulot! May iba-iba na katangian. Siyahan ka ma-pride, diri gud it mapapirdi, di usot paubos. Padayon paghinambugon. Amo ito it resulta it kaduro it im kaawanon it im batasan. Duduwa ka klase. Ito sa sutil an duwa, ano sa liwat inosente. Andam talikdan tanan para makuha. Kadaugan, simpatya, kapalmoks, bagat manika. Bagan di na madulot it im kaawod. Sumala it im kaganak na ha imo nanluluhod. Pero naigbaw iton kita di maaram tumamod. Sala na bisan malara nawawaray ka na labot. Buot, kulot. May pugaran ka ha ulo. Oh, boring ba? Boring ba mamati it kamatuoran? Puta! Waray kamo labot ha kridan! Kun tim badak, tim dara ha battle! Kun tim bala, puta ka! Waray lugod ako. O, sige, utron ta. O, boring ba? Ha? Boring ba pamati kamatuoran? Ha? Dad-a tim lingkuran, waray ko labot tim freedom. Kun tim dara ha battle panamay ako word of wisdom. Trabaho anay, tapos pakaon na balay, buligi tim nanay, waray ko gamit. Time! Puta ka, pick up! Bisan na tim ginyayawit! Di ka pa maaram, ngan di ka pa makarit. Puta, dako kuno it iya sweldo, pero di mo makaya mapalit. Pero, ha tinuod nga istorya, bilib ako kan pick up. Bis makuri it kinabuhi, kay makuri mapa-give up. Dapat naton sugaron. Dapat dayon hidayon. Kita pagmamata buwas, diri nagtitikas ayon. Sugad kan pick up sitwasyon. Sugad kan pick up sitwasyon. Iton akon kaluyahan, iton ak magkukuhaan hin kusog ha kada lalakton. Pick up, diri la ako tim makuri nga kalaban. Pati it aton kinabuhi gad natatap-on. Unta umugat takon nga kan pakatanom. Sugad it puno maghulat, tuig tumubo bumuklad, may mahuhulog nga bukad bago it puno mahukad. Iton maraot may maupay kun maupay kabuhat. Kay pick up puno it aton kinabuhi, imposible bisan imposible masumat. Pero maupay nga pick, di mo na kailangan pa hin filter. Upaya la it ka-pick hit imo image bago printer. May ide-develop pa nga pic kun may maupay la nga ink ha may dispenser. Kaso waray skill sa photography, sir, nga may-ada cancer. Sanglit, ig-caption na it comment, bagat rapture na it moment. Ginpalibot ka ha positive ngan bad. Yin and yang ha Jolene, may maraot, may maupay, may maraksot, may mahusay. Yana klarado na it patunay kun ha round 1 ginpabagtik, gad it round 2 ginpalubay. Pero diri ko gusto nga panluyahan ka ha imo kada piktaw. Kun nauubos ka na, kalugaringon it mag-iigbaw. Pick up, baho mo la it nalabaw. Sanglit nga di pa di paghinsaw. Kay kahugaw nimo gaw, ultimo it imo intensyon di matin-aw. Kumbaga, hirayo matuod it imo gusto unta nga. Humirayo matuod, pero an kaso kumbaga. O, nasayod ka na ba ha imo kaso nga dara? Nga may dara ka la, waray la kaso tim dara. O, nasayod ka na ba? O, hahapabawon ko pa. Nga kun rap timo pusil, waray kabalon nga bala nga kumasa. Pero bilib ako ha im, kay pinipirit mo pare nga sumaka. Ha katindi mo pare, pinapanindugan mo pa lagi, bis tumba na. Round 2. Pick up. Paano matutumba kun natindog ako? Lurong-lurong. Ay, mere, ano it pinangiinistorya, Budoy? Namot kamataan. Ay, pag-impluwensya hin magraot. Round 2. Diri pa game, diri pa game. Magtitrip pa ako, di puta ka. Sasabayan. Sasabayan. Sige, sabay. Di mabaton pa, mas maupay pa, mas marasa pa. Mas marasa pa umuro kontra makig-istoryahin. Gancho, Mari, nagtu-toothbrush ka man, ano? Ay, nako. Sige, tikangan ta na la. Ay, nakita ni. Okay. Damo na't bulig na wak, gasi mo hin waray mangnihap, ra. Magsusunod na puro panggap, estilo lahap, magmiminakarit, badoy magganap, the longest na name. Gusto magpa-fame, sunog tim papel na sulod nga game. Dim, di kita same. Akong kalaya pang classic, pan Hall of the Fame. Imo palay, imo kalaya pan adik, panuyop na game. Uy. Ay, ano ka mo naringasa, respect. Panuyop na game. Mamarayong lut. Game. Panuyop na game. Puta ka mo. Uy! Hey, utron ta. Utron ta. Damot. Kulang na itong putik. Putik kung kay kaniyan. Okay, okay, everybody happy, everybody happy. Pagkapis na. Game na, game. Game. Damo na't bulig na wak. Gasi mo hin waray manihap. Ra, magsusunod na puro panggap. Estilo lahap. Nagmiminakarit, badoy magganap. The longest na lame, gusto magpa-fame, sunog tim papel na sulod nga game. Damn, akong kalaya pang classic, pan Hall of the Fame. Imo kalaya pang adik, panuyop na game, igbaw ubos. Adik ka, di pa nauubos. Puta kinser. Ka-bad trip tim ideya. Naya ka nakit may tira, di kay tirahon it pidiya. Putis ka. Oh, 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 apektado nga ni puta. Sabi ng kulot, ay pagpapakalimpyo. Igdiwara nga na, sige, igdiwara nga adi kay nagsabo kita iyo. Amin. Ang sala. Amo la. Amo la, Budoy. Kay tak mayayakan na im, waray patarom it imo kapasasugad dinhi nga mga sitwasyon. Di makabukod bilin, sigurado ha pick up na may kondisyon. Bang, lubong ini ha akon, sigurado na waray mo kakabion. Ah, lapara ka ha akon, sigurado na paras tim kakaunon, di basta-basta, tabas-tabas ka, sigurado na dili ka bubuhion. Tukang kaya na, kay sige balabag hin mga yawa. Ah, klaro man nindo nga naawa. Ah, sige balabag hin mga yawa nga sige pa pinanyakan na waray mo makukuha. Puro la basura nga diri ma-recycle. Binata-bata iton sulod it imo angle, waray mo kakabion na sugad ini bati. Waray mo kakabion na sugad ini na bati, diri ka madaog ha akon, bis gumamit ka hin Google. Kamatuoran la. Ha? Waray ko rin preparasyon ha im. Kilala ko nim karakas. Tinatamay mo na maraksot it im buhok, bagat dagko nga tiras. Ah, wala. Pakulot-kulot ka pati magtangdangas. Pero magpaarot ako para ha imo. Ha? Waray ko mabat hin pressure, bisan stress, o bis gutiay la nga tense. Paano man ato? Ano tak makukuha iton tawo nga nonsense? I don't know. Ay. Yeah, round 3 para an Bo Kulot. Puta, dako nga tanga. Gilalaksan mo pa para di baga masayod tim binuwa. Ano ka? Kita akon buhok kuno, buha nga yawa kuno, tiras makatol. Sanglit yana, abata ini pirmi tol. Pirmi abata kun ano't ada ilarom, ngan kun ano't ada ha bawbaw. Kay klarado na, pick up, kun gaano kahapdos iton akon kada tawtaw. Hilarom na ba o hababaw ka pa? Rise of Waraynon, pero halarom ka na, halarom nga, puta, klarado nga may kato. Pick up, bisan ka magduwa. Klarado nga may kato. Di ba? Amin iti ya estilo, so dinhi maghinugaw, ginsabayan ko na ikaw. Pick up, klarado na tim kahugaw. Puta, puta. Kun ano ta igsusunod, halata man na diri klarado. Pero mag-aano man ako, duro kuno ta akon kabusado, yakan ni pick up, pero klarado. Abre ito para di masabtan na trangkado. Game time. Yeah, time. Round 3 para kan pick up. Yo, trangkado. Matatangkal ka na, di maihap. Sige, round 3 naman. Tapuson ta na ini, kay baka niyan, duty pa ako. Kanugon na yaw it 2,000 na sweldo. Ikaw, parag barbecue ka la. Ay, kabaraka, nagluluto ka, diri na la. Game! Round 3! Game! Game! Siyahan nga event yana nga tuig. Simple la ka-organize. Salamat ha imo, boss, ha imo tinagan authorize. Napalarabong ko tak kalayo para nira ma-realize nga parte tak pagiging weak, parte la tak pagdi-disguise. Ano mo lay? Diri nak matugot imo utrok raugon. Diri nak matugot imo utrok raugon. Ilalambos ko ha im mabugat nga emosyon, dapat andaman ka men, puta tim ilusyon. Appreciate it mongoloid tanan na im description. Ako na ginuubos, mas pinili mag-study kontra magrebelyon. Pinuno ko tak sentido hin edukasyon. Saglit, bagyot ka kusog it ak rebolusyon. Sige, pader ka tim iro yakot demolusyon. Ano? Dixie! Shoutout kanak! Inna mo lay DOD, kay waray battle, waray laban, ha? Waray makag-play. Cancelled. An show nahuman, hindi madugay. Waray makagmulay ini nga piste, kay nakapusin nga kamulay. Pero waray nan rewind. Ginpanmaryan ngan dingdong. Mismatch ini nga battle bagan. Boksingero ha pingpong. Magbabagan. Magbabagan. Guard ka la ha mall. Kay mangangapan ha ak. Shocking ak magpabilibo o mangangapan ha ak. Oo, mangangapan ha ak. Bagan irong nahuman pa la muhuga. Masasakitin ka human, bagan minor na tapos pa la tuhuga. Pero diri ak pedophile. Di ak parehas it adto yana Manila. Pati lyrics linulugos pagkaada la hin tira. Balto ka, di ba? O, sugat ka't kabaltok, pero waray ka comprehension. Ngaran sugat ka't kabaltok, lowest grade pa it imo diction. Tanan ini na-accurate, it im binuwas suspension, it im yakan kan im iroy, ambot na la kon hain it direction. Genius ka mag-isip, agi it im addiction, waray bug-os, puro tunaw, sunog it im preparasyon. Ano? Kaya mo pa? Kanina ka pa natukhang kan im iroy ka. Waray na! Kulop, naparong! Tulo naton ni kamulay, ano? Akon liwat. Ano? Awa-awa ko. Freestyler, di ba? I have my own style. Ako kakaiba. Ha 053, ikaw an natumba. Style trap na pirdi. Puta ka. Akon yana, score mo. Pap, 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 pap. Doon kay sabog ka. Ating mata. Pupurula. Ako, nagpupurula la kay agi tak trabaho. Ikaw, waray ka trabaho, di ka pa kontento, di ka naawat ni Muyab. Man. Sige, padayon! Time! So, adto an battle ni Pick Up ngan Pau Kulot, pagaringan sa kamo kon umayon kamo duha, buloy! So, yeah! Amo adto an Pick Up versus Pau Kulot, an boto sa hurado, 3-0, pag masaka ha Conquistador Tournament, 3-0 para kan Pick Up. Yeah. Yo, shout out Red and Grow Clothing, shout out kan Boss Randy, shout out akon asawa, ay na ka pag-inaway, I love you. Yeah, yeah, shout out ngayon, show and go, let's go. Yeah, shout out sa neighbor, judges. Yo, Kilo G, third Conspiro, TBS 13. Pick Up, dari na damo nga istorya. Kita man kan performance. Yo, TN, 3-0, Pick Up. So, GL, first two rounds, di kita, round 1 ni Kulot, pinakasulod para akon trip ko, suwat kasiksik nga round, pero round 3 nakuha ni Pick Up, so, Pick Up. Yeah.